Dulunya 15 in booster, sekarang 18. Kenapa dengan 15-nya, Mas? Ceroboh mas, Serobe. kurang anu ya, kurang lendurnya. Kurang horeg ya, Mas ya? Warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman subscriber Sandi Channel Audio dimanapun kalian berada, semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat, amin ya robbal alamin. Oke, di kesempatan kali ini saya berada di desa Pelalangan, teman-teman ya. Kali ini kembali akan mereview lagi sebuah sound system spek subwoofer 18 in upgradean terbaru, teman-teman. Oke. Kalau teman-teman masih ingat, dulu pernah saya review pas waktu spek 15 in ya, A2 audio. Dulu speknya 15 in, kalau nggak salah seingat saya itu pakai speaker asli ya, yang magnet gede itu, teman-teman. Magnetnya mending. Sekarang upgrade ke 18 in ya, dari 15 in upgrade ke 18 in. Kalau untuk boxnya masih tetap sama ya, pakai booster ya, boxnya masih sama. Dulu 15 innya pakai booster, sekarang 18 innya pakai booster lagi, tetap di booster, teman-teman. Terus untuk speakernya, nah speakernya ini biasanya PD yang 1850 itu kan magnetnya yang putih ya, teman-teman. Dan kali ini sebenarnya PD 1852, cuma beda stiker ya katanya. Katanya Mas Nusi stikernya beda, aslinya bukan ini, teman-teman. 1852 ada dua speaker, teman-teman. Nah, booster. Terus untuk arahnya satu dobelan ya, masih tetap sama. Sisa yang dulu 8 in double tweeter akustik, speakernya Fabulous, teman-teman. Tampak dekatnya seperti ini. Terus untuk perkabelannya sudah istimewa ya, full speakon dan pakai kabel SPL, teman-teman. Untuk arahnya pakai SPL yang CS230 ya. Terus untuk subwoofernya pakai SPL juga yang CS230 sama ya. Nih. Perkabelannya sama, istimewa, teman-teman. Kalau upgrade itu nggak main-main ya. Terus untuk powernya pakai satu, powernya build up sekarang ya. Ini pakai asli, teman-teman, tapi sudah ditutup stiker ya. Nih. Jadi satu channelnya untuk subwoofer, satu channel untuk array ya. Subwoofer main 4 ohm. Oke, kita langsung ke Mas Nusi, teman-teman. Assalamualaikum, Mas. Waalaikumsalam mas, Sehat, Mas ya? alhamdulillah. Dulunya 15 in booster, sekarang 18. Kenapa dengan 15-nya, Mas? Ceroboh mas, Serobe. kurang anu ya, kurang lendurnya. Kurang horeg ya, Mas ya? Ini anu ya, tukang anu mas, tukang sorong mas. Tukang nas-manas ini yo. Tukang panas. Boxnya tetap garapannya sendiri, Mas Iya, Nusi? tetap mas yang anu. Oh, yang garap ya? Mas siapa namanya, Mas? Mas Bambang. Oke. Mas Bambang melayani pembuatan box untuk semua miniatur atau cuma melayani Mas Nusi saja? Oh, semuanya. Kalau misalkan Oke, kalau misalkan ada yang mau buat, siap menerima ya?
Oke, siap. Kalau mau coba teman-teman ya, nanti nomornya Mas Bambang saya taruh di link deskripsi teman-teman. Bisa langsung hubungi Mas Bambang ya. Oke. Rencana kedepannya gimana, Mas Nusi? Belum tahu sih mas, dananya sih mas, Dananya masih ngumpulin. menipis ini. Menipis masih. Kalau dulu kan 15 in pakai Ombro ya. Sekarang 18 in pakai build up ini, Mas. Iya, ambil yang murah itu mas. Terus untuk mixer pakai apa? Asli. Asli. Pakai Asli King 4 SM, teman-teman. Terus equalizer sama crossover full DBX ya, 231 dan 234 XL. Kelistrikan pakai yang berapa, Mas? 450 450 mampu, Mas. mampu di anu tapi di BTL ini. Di BTL. Kan di BTL. Kalau yang ini dananya habis berapa, Mas? 5 juta ini semua mas. Perkiraannya 5 juta. Semua. Tak kurang ya, Mas? Hah? Enggak. 5 juta semua. Juta itu sepak deng. Si tak madeng ya, Mas yo. Sepak deng yang banyak. 5 juta lebih ini, mas, dikit. Kurang lebihnya 5 juta. Oke, siap. Namanya tetap A2, Mas ya. Oke. Adakah rencana ke depan nambah berapa subwoofer gitu, Mas? Ya paling 2 cuma mas. Nambah 2 lagi. Itu masih apa itu? Middle-nya tak ganti yang 10 masih mas. Kali ini middle-nya kurang, Gus ya. Kurang. Terlalu tipis. Terus untuk boxnya tetap di booster. Tetap. Kenapa kok? Hah? LA banyak sudah mas. Bosan sudah mas. Biar beda ya. Itu aja yang didengar cuma. Jadi Mas Nusi ini pecinta boxnya Blizzard atau SPL ya. Pakai booster, teman-teman. Suaranya sudah cocok berarti ya. Iya. Nggak pengen nyoba-nyoba yang lain lagi, Mas. Tidak. Tembus kali ini mas. Oke, siap. Terima kasih atas waktunya ya, Mas Nusi, juga Mas Bambang. Semoga rezeki dan usahanya lancar ke depan. Untuk selanjutnya seperti biasa, teman-teman. Kita langsung dengerin suaranya. This is Dani Wahyu Project and Akbar DC Production.
and Akbar DZ Production. Oke, seperti itu suaranya teman-teman ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.